de la música del señor Alberto Pedraza, eso que nos dice nada más y nada menos así. Oye, ¿cómo dice? Venga el acordeón sabroso, el rey de la cumbia sonidera, Alberto Pedraza. Aquellos inicios del Mr. Chango. ¡Qué recuerdo, sí señor! La música de Alberto Pedraza. Esta noche, saludos de social para toda la gente hasta Nueva York, toda la familia Narciso, mi primo Abel, para la prima Angelina. Esta noche para el tío Rogelio. Venga, como dice. Con su ritmo y cumbia, cumbia. ¡Qué recuerdo, sí señor! La música sabrosa. Esta noche para mi carnalito James, sonido vaquero. Venga, como dice. Próximo 1 de julio nos vemos en el Lindero. Bailazo de feria anual. Con la llegada del padrino Sensación Caney, 28 aniversario. El gigante de la zona norte, Sonido Toluco. Y por supuesto, celebrando nuestro 3er aniversario, Sonido Depredador. Venga, qué música chingona. ¡Qué recuerdos! Esta noche para mi compadre Sonido Disco Bomba y Talibán, mi compadre Eric. Esta noche saludando a su apreciable familia. Ya se ve el tema sabroso. Ya se va. El nombre lo dice todo. El nombre lo dice todo.